Bonswar, nou demann leskiz pour sa retar. Nou bilten nouvel pour sa Mardi 6 Me. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Komisyon Eleksyon i eksplik son pozisyon final konsernan fezabilite annan stasyon vot espesyal aletranze pour permet Seselwa ki pa reste Sesel e ki lo rezis voter pour vote. Apartir le 1er Zen, bann travayer sekter piblik pou annan nouvo ler travay, sa i dan kad sa progranm pilot ki gouvernman in entrodwir depi le 1er sa mwan. Osi dan bilten, pandan en latelye avek Lasosyasyon Gouvernman Lokal Sid Afriken, bann administrater distrik pe ogmant zot kapasite lo gouvernans lokal dan pei. Touzour dan bilten, Anbasader Laswed pour Sesel, Caroline Vicini, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Ramkalawan State House apre ki in termin son manda 4 an. Bann etidyan diferan lekol in ganny rekonpanse pour zot kreativite e konpetans dan en konpetisyon kiliner ki SFE in fer resaman. Annou vwar nouvel an detay aprezan. Komisyon Eleksyon in dir ki pa fezab pour annan stasyon spesyal aletranze pour permet Seselwa ki lo rezis voter e ki pe reste aletranze vote. Sef Zofisye Eleksyon, Manuela Amesbury, in eksplik pozisyon final Komisyon Eleksyon lo sa propozisyon pandan en konferans lapres ozordi apremidi. Madanm Amesbury in dir ki gouvernman ti'n demann Komisyon Eleksyon pour evalye posibilite annan stasyon vote aletranze. E apre ki zot in fer en evalyasyon detaye lo sa propozisyon, sa komisyon in vwar ki i tro tar pour etabli stasyon vote aletranze pour eleksyon ki pou fer le 25, 26 e 27 Septanm sa lannen. Madanm Amesbury in fer resorti ki Komisyon Eleksyon ti'n menm lans en lapel pour demann voter aletranze ki'n anrezistre pour soumet zot detay e ziska prezan zis 124 dimoun ki'n reponn sa notis. In osi presize ki Komisyon Eleksyon in pran an konsiderasyon plizyer kriter pour li fer son rapor lo sa size e ki zot in kominik avek gouvernman zot desizyon final. Bann defi prensipal ki Komisyon Eleksyon in idantifye se limitasyon e mankman serten klarite e lenterpretasyon dan kad legal pour etabli stasyon vote aletranze. Konsekans finansyel, bidze aktyel pa pe fer provizyon pour kapab fer en tel legzersis. Limit dan lakantite zofisye elektoral ki kalifye e disponib pour kordin sa legzersis dan en kourt dele letan. Sekirite ek responsabilite pour papye vote ek lezot materyo sansib. Mouvman e transportasyon bann lozistik. Limitasyon dan bann fasilite ki konvenab pour fer stasyon vote. Bann kriter ki kler e zistifyab pour selekte pei dan ki stasyon vote i kapab ganny etabli. Diferans dan ler ant sa bann diferan pei. Dele letan ant ler ki vote i pran plas e letan pour papye retourn dan pei, ganny klasifye e konte i tro kourt. Si desizyon i ganny pran anba lalwa aktyel pour fer en tel legzersis, sa i kapab anmenn bann kontrent legal. Komisyon pou napa 100% kontrol konplet lo sa bann prosedir dan en lot pei. Napa ase lenformasyon lo lakantite ek lokasyon bann Seselwa ki pe reste, travay, etidye, oubyen menm ki pe vizit bann pei aletranze pandan sa peryod eleksyon le 25, 26 e 27 Septanm. Dan diskisyon ki ti fer Merkredi le 23 Avril 2025 avek Departman Zafer Etranzer, ti napa lasirans ki lanbasad ek fasilite aletranze pou kapab met an plas stasyon vote. An plis, sa departman in demande pour ganny omwen 3 ou 4 semenn pour fer zot prop evalyasyon pour konfirmen si sa legzersis i kapab ganny fer e si bann fasilite vote pou an konformite avek bann kriter ek prosedir legal Sesel ek sa bann pei respektif. Lakantite zofisye elektoral, depite e asistan ki nou bezwen pour fer eleksyon lokalman i deza limite. e napa ase letan pour al antre dan prosedir rekritman e lantrennman pour fer sa legzersis aletranze. Lefe ki eleksyon aletranze i bezwen ganny fer menm zour ki pour bann stasyon vote spesyal lokalman, sa i fer ki annan posibilite ki bann papye vote pa pou ariv a tan pour ganny klasifye e konte. An se moman, napa okenn kominikasyon ni resours stratezik ki'n ganny devlope pour edik e kominik avek sa group dimoun respektif e bann ki kapab ganny afekte par sa linisyativ. Komisyon pa ti fer konsiltasyon avek bann partner avan, parski i ti bezwen etabli si i posib legalman e lozistikman pour fer sa prosedir. Komisyon pa ti reponn toudswit avek medya e lezot parti konsernen akoz i ti pe ranmas lenformasyon e klarifye sa propozisyon ki'n ganny met devan li. Komisyon Eleksyon i rekonnet ki si Sesel ti kapab met an plas prosedir pour vote aletranze, sa ti pou en gran progre pour lademokrasi ek partisipasyon sitwayen Seselwa ki pe reste aletranze. An fezan sa, Sesel ti pou vin premye leta zil dan Losean Endyen pour enplimant en tel prosedir. Me pour sa arive, i nesesit konsiltasyon avek tou nou bann parti prenan, reform legal apropriye, adopsyon bann prosedir pour asir latransparans e lentegrite elektoral, pour eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal ki pou pran plas le 25, 26 ek 27 Septanm 2025, Komisyon Eleksyon pa pou kapab etabli stasyon vote aletranze. Sa konferans lapres pou pase dan enn nou prosen progranm News Extra. E dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in byen akeyir desizyon Komisyon Eleksyon, ki'n dir i en desizyon kouraze ki mentenir lentegrite prosesis eleksyon. In dir ki sa desizyon Komisyon Elektoral in reafirmen ki i annan lespwar pour lademokrasi Sesel. In montre son lendepandans e langazman pour respekte lalwa parey i ete. Dokter Herminie in fer resorti ki sa desizyon ki Komisyon Eleksyon in pran, konmkwa i pa fezab pour Seselwa vote aletranze, i anliny avek konsern ki United Seychelles e lezot parti lopozisyon ti annan lo sa size. E lo son kote, Mouvman Lavwa Sesel, li osi, in byen akeyir sa desizyon Komisyon Eleksyon konman en viktwar pour lademokrasi. In dir ki sa i an rezilta presyon ki piblik e parti politik e sosyete sivil in mete. Me i dir ki i annan en serten problenm avek prosedir ki an plas. I eksplike ki tou bann parti lopozisyon ti'n depoz en petisyon kot Komisyon Eleksyon pour sa bomaten. Me Komisyon Eleksyon pa'n vwar li neseser pour enform zot Sekreter Zeneral ki ti pou annan sa konferans lapres lo apremidi pour anons sa desizyon. E Mouvman Lavwa Seselwa i dir ki sa i mank respe pour latransparans, profesyonalizm e respe. I dir ki Komisyon pa ti konsilte bann parti politik apre ki ti annan lanons pour Seselwa aletranze vote. E la, letan in pran son desizyon, Komisyon Eleksyon pa'n donn parti politik sa loportinite pour demann kestyon e partisip dan sa dyalog. An rezilta, MLS in dir ki i napa konfyans dan Komisyon Eleksyon e i pa vwar koman sa lenstitisyon a kapab organiz en eleksyon ki transparan. Zabitan La Digue pou aprezan kapab fer dyaliz lo La Digue menm, kot lopital St Mary's. Sete Prezidan Wavel Ramkalawan e Minis pour Lasante Peggy Vidot ki ti koup riban pour ofisyelman ouver laport sa nouvo unit kot lopital ki pou deservi bann pasyan dyaliz. An se moman, La Digue i annan senk pasyan dyaliz e oparavan zot ti bezwen monte desann pour al fer dyaliz Praslin. La ki bann pasyan dyaliz in ganny akse avek sa servis La Digue, zot dir ki i pou vin pli fasil pour zot an term transportasyon. Se AMSA Healthcare ki pe donn sa servis avek bann pasyan dyaliz. Pandan senkyenm some Sef Deta Komisyon Losean Endyen, Sesel in ganny felisite pour son leadership pandan son manda en an ki in prezid sa lorganizasyon. Bann dirizan Komor, Madagaskar, Moris e Lafrans in felisit Prezidan Ramkalawan pour son lapros e linisyativ an kontan en plan pour en demarkasyon maritim rezyonal e en sistenm kot bann pei Losean Endyen i enport marsandiz ansanm, marsandiz sorti dan lezot pei. Deklarasyon final ti met lanfaz lo rol ki Sesel in zwe dan sekirite maritim. Prezidan Malgas, Andry Rajoelina, in dekrir travay ki Sesel in fer pandan son prezidans COI konman en misyon akonpli. Pandan sa some Sef Deta Madagaskar, Prezidan Ramkalawan ti pled pour en solisyon pour rezoud sa kestyon zil Mayotte. Mayotte pa form parti COI, i en teritwar Franse, me Komor i ensiste ki sa zil i reste touzour son teritwar. Lo sa size, Prezidan Ramkalawan ti eksprim sipor Sesel pour en lapros konstriktiv ki pran an kont lentere tou parti konsernen. Dan sa ka zarm e prevansyon terorizm kont Mukesh Valabhji e lezot, i ekspekte annan detrwa temwen an kour demen pour konfirm dokiman ofisyel ki ansyen Prezidan René in anvoy zot. Zafer i ankor touzour otour sa let ki Msye Valabhji in prezante, ki swadizan Msye René in sinyen pour permet li annan en armri kot son rezidans Mont Blanc. Dan dernyen rapor lo sa size let, nou ti dir ki toulede kote in ferm zot ka e la desizyon i dan lanmen Sef Ziz Govinden. Prosekisyon in aprezan dir ki i ankor annan kestyon lo sa logo oubyen crest lo sa let Valabhji ki eksper pa'n kapab eklersi, vi ki in dir i pa'n ganny bann dokiman neseser pour konpare tel ki dokiman orizinal. E la avoka ladefans ki'n deza prezant sa ki zot dir i plizyer dokiman orizinal ki Msye René in sinyen, in demann permisyon pour apel detrwa temwen ki'n deza resevwar en let oubyen dokiman sinyen par ansyen Prezidan René pour konfirm sa logo ki Msye René in servi. Lapolis in konfirmen ki sa pistol ki ti'n ganny dekouver lo lans Port Launay bomaten i enn ki ganny servi spesifikman dan bann levennman tel ki atletik, ki an Angle i apel en blank starting pistol. Lapolis in dir ki swivan legzaminasyon ki bann zofisye balistik dan lafors lapolis in fer lo sa pistol, zot in konfirmen ki i pa danzere e i pa servi okenn boulet parey en aminisyon normal. Bann travayer sekter piblik pou annan swa pour travay 7 er a 3 er, 8 er a 4 er, ouswa 9 er a 5 er apartir le 1er mwan prosen. Sa i dan kad sa proze pilot ki gouvernman in entrodwir depi le 1er Me, avek bi moderniz bann pratik dan landrwa travay e osi redwir konzesyon trafik. Dan en konferans lapres apremidi, Departman Lanplwa ansanm avek Biro Servis Piblik in donn plis detay lo sa linisyativ ki pou ale pour 3 mwan. Dapre Departman Lanplwa, i annan anviron 18,000 dimoun ki travay dan sekter piblik e lamazorite i travay apartir 8 er bomaten ziska 4 er apremidi. E sa i ede ogmant konzesyon trafik, sirtou dan bomaten. Sa i enn parmi bann rezon akoz ki gouvernman in vwar li neseser pour revwar bann ler ki dimoun dan sekter piblik i travay atraver sa progranm pilot 3 mwan. Depi letan in anonse le 1er Me ziska lafen Me, se la ki bann supervisors avek zot bann travayer, zot pou fer sa diskisyon pour regarde lekel ki pou konmans 7 er, lekel ki pou konmans 8 er e lekel ki pou konmans 9 er. E demann en travayer, letan ou fer ou demann, i pa vedir otomatikman ki larepons pou pozitiv. I en diskisyon. E ki nou, nou pe demann lorganizasyon, nou'n fini donn zot en form ki nou apel li en monitoring form. Lorganizasyon pou bezwen donn nou konbyen dimoun ki'n apply pour sa fleksibilite. Nou le osi zot assess eski sa pou annan lenpak lo service delivery. Par egzanp, eski letan sa in arive, nou vwar en improvement, staff, bann anplwayer i pli motive, e apre nou pou regard en pti pe bann challenges. Nou anvi konnen ki bann difikilte ki bann landrwa travay ki pe fer lenplimantasyon pilot pe gannyen, e lekel bann difikilte ki zot in kapab sirmonte, ki mannyer zot in sirmonte, e lekel bann ki zot in bezwen petet rod sipor Public Service Bureau avek Employment. Me i pou preparasyon, Zen a Out i pilot, apre zot pran zot lafen Septanm pour zot submit zot rapor avek Bureau. E Bureau nou ava, obviously, letan nou fini compile, nou ava fer diskisyon avek Lanplwa pour nou al fer prezantasyon avek Kabinet. Se an Mars ki Departman Lanplwa ti entrodwir sa linisyativ avek gouvernman, swivan plizyer konsiltasyon avek diferan antite parey SPTC. Dan sa peryod 3 mwan, nou pou bezwen gete ki mannyer dimoun i reazir avek sa ki pe ganny entrodwir pour SPTC gete si bezwen met plis bis a tel ler, si pou annan sanzman ki parey dan letan kot nou pe dir peak hours, si pou annan diferan peak hours, olye zis sa 8 er, 4 er, me selman zot ti fer nou konpran ki zot pare pour aziste, pour met plis bis lo semen e pour sort of asiste travayer, akoz travayer i enn zot major kliyan. An se moman, sa progranm pilot 3 mwan i selman pour bann travayer dan sekter piblik, sa i menm si lamazorite dimoun ki dan lanplwa i travay dan sekter prive. Vi ki flexible working time arrangement i pa en keksoz sitan straightforward, ou en keksoz ki zis ou enplimant li, apre deswit ou vwar sa rezilta ki ou anvi, annan en kantite lenplikasyon an term servis, travayer e lezot. Se pour sa ki nou'n deside pour konmans o nivo gouvernman, ki i zis en anplwayer. E pour sa peryod 3 mwan nou fer sa pilot pour nou vwar reaksyon manm piblik. E ki apre, pli tar, si nou bezwen fer, ben, si nou pou bezwen fer plis konsiltasyon, si nou bezwen fer plis resers aprofondi pour get pour sekter prive. Akoz sekter prive osi, i annan diferan lendistri, diferan natir louvraz. E zot konnen pour dir ki deza annan serten form travay fleksib, par egzanp, travay shift ki nou konnen pour plizyer lannen. Me sa i plis petet dan lotelri ou petet dan bann serten servis esansyel. Me pour nou entrodwir en keksoz o nivo nasyonal ki pou enkli sekter prive, nou bezwen en pe plis assessment pour get sa sekter. I enportan note ki si gouvernman i aprouv sa bann nouvo ler travay dan sekter piblik, sa pa pou sanz lakantite erdtan ki en travayer i sipoze travay, ki 7 erdtan, san kont 1 erdtan ler dezennen. Lasosyasyon Gouvernman Lokal Sid Afriken oubyen SALGA pe partaz zot fason fer e konesans avek bann ladministrater distrik isi. Zot pe fer sa dan en latelye ki Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter in organize an kolaborasyon avek SALGA ozordi e demen kot Sant Kominoter Anse Etoile. I annan partisipasyon administrater sorti dan tou le 26 distrik. Konman en lot letap pour ranforsi gouvernans lokal dan pei, bann ladministrater distrik pe aprann lo bann nouvo pratik e stratezi ki zot kapab adopte dan zot travay. Sa i atraver en latelye ki Lasosyasyon Gouvernman Lokal Sid Afriken, oubyen SALGA, pe partaz zot fason fer e konesans avek zot. SALGA i en lorganizasyon ki annan manda pour transform gouvernans lokal e amelyor servis atraver ranforsman kapasite, advokasi e partaz konesans. Sekreter Prensipal pour Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Kevin Perrine, ki'n ofisyelman ouver sa latelye, i eksplik lenportans sa kolaborasyon. Sa i en loportinite pour nou aprann avek en partner enternasyonal, gain more knowledge ki nou kapab apre nou osi dekoul li dan lakominote avek nou bann dimoun. SALGA zot met bokou lanfaz lo bann SDGs. E nou osi Sesel, nou annan nou seksyon dan Minister Finans ki koz lo SDGs, me selman pour zot SDGs i drive tou keksoz. E sa i en keksoz ki nou pou vreman aprann avek zot, ki mannyer zot enkorpor sa bann SDGs dan zot lavi kotidyen toulezour. E apre sa workshop osi ozordi, nou pe antisipe ki sa relasyon i kontinyen, i pa vin zis la, i fini la menm, kot i annan sa relasyon kontinyel, kot nou ava kontinyelman pe aprann e pe share nou bann knowledge ansanm. Pandan zot letan isi Sesel, delegasyon SALGA in vizit diferan minister, departman e lazans pour ganny apersi lo sistenm gouvernans e loperasyon Sesel. Yesterday we met with the Department of Housing, Land, and we saw an opportunity for both the countries to learn and work together. One is on housing, where we are able to support each other, especially on the marginalized one. That's one. Local economic development, the integration of climate change with asset management, because it's very key for us to be able to maintain the assets. And the challenge that they raised also yesterday was all about asset management. They are also learning on how to bring it together, because the asset must be able to be resilient to the current catastrophes that we are faced with. Climate action is real and it's going to affect all of us. And we need to start to plan for it now. Konman parti sa kolaborasyon, ti annan senk administrater distrik Sesel ki ti partisip dan en vizit Sid Afrik lannen pase pour vwar pour zot menm ki fason bann administrater Sid Afriken i travay. Administrater distrik pour Perseverance 2, Nicole Agricole, ki ti partisipe, i dekrir son leksperyans e ki in aprann. Zot fer bokou community engagement, whereby zot kapab fer en survey pour zot rod lopinyon zot dimoun dan zot kominote avan zot fer okenn proze. E la, ler zot in ganny lopinyon tou dimoun, la zot bouze. Zot fer bokou community engagement e nou'n ganny bokou vizit bokou landrwa, whereby ki nou war pour dir zot vreman avanse, zot annan bokou resours, me selman i annan de landrwa ki zot pa maximize ase, i annan de landrwa zot maximize. E sa tour in anmenn bokou pour mwan, in fer mwan konpare ki mannyer nou osi isi Sesel nou kapab avanse dan diferan seksyon. Pandan seremoni louvertir, Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Rose-Marie Hoareau, in prezant kopi rapor anyel Minister 2024 avek delegasyon SALGA. Sa delegasyon in osi ganny akeyir par en performans Kreol. Lekip Sesel in ganny eliminen yer swar dan 13yenm edisyon Lakoup Mondyal Beach Soccer ki pe fer isi. Sa lekip ti perdi zot dernyen match group A, 10 lo 2 kont Zapon, kot la zenn Digwa Lionel Bibi in osi rantre dan liv listwar sa konpetisyon par vin trwazyenm pli zenn zwer a laz 16 an 259 zour pour skor en gol dan Lakoup Mondyal Beach Soccer. Zisteman, pour annan plis detay dan nouvel sports, e osi ou pou kapab konn en pti pe plis lo kwa ki fan zone dan sa konpetisyon pe ofer. Akote sa enn, nou lekip ti ganny sans swiv en fanmir ki pe regard bann match Lakoup Mondyal se zot, e sa ti leka pour sa dernyen match yer kont Zapon. Mersi pour reste avek nou. Nou kontinyen avek nou bilten. Caroline Vicini, anbasader Laswed pour Sesel, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, bomaten State House. Sa pour dir orevwar la ki son manda 4 an in terminen. Osi prezan ti Minis responsab pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer, Anbasader Vivian Fourcade, parmi lezot envite. Pandan sa rankont, zot ti abord en seri size enportan lo relasyon bilateral e miltilateral ant le de pei. Sa bann size ti enkli sanzman klimatik, proteksyon lanvironnman, sekirite enternasyonal, laliberte lapres, drwa imen e eleksyon nasyonal ki pou fer isi sa lannen. We had a very wide-ranging discussion on the bilateral relation, of course, but also on the state of world affairs, the challenges that we see at the UN system today, where we need reform, where money has disappeared because the Americans are withdrawing their financing, and what we need to do as smaller states to keep this UN function. We also touched on the upcoming elections, We also talked about freedom of press and other human rights issues. And yes, I think it was about that. Then we had a few issues at the end on bilateral cooperation. We are always trying to find ways to cooperate with the Seychelles. Sweden and the Seychelles has the same ambitions in the area of climate and environment. And we've tried to cooperate on those areas. We have for quite a while now trying to find a way to support the port reconstruction that is going to take place, and we hope today to sign an MOU on the support to make the port more sustainable from the Swedish government's research institute that is called RISE, that have experience in development of small ports. E zis apre ki ti sorti kot Prezidan Larepiblik, State House, Anbasader Laswed pour Sesel, Caroline Vicini, ti prezant avek Bibliotek Nasyonal en koleksyon liv zanfan. Sa ti pandan en seremoni spesyal organize anba tenm A Tribute to the Children's Book. E bann envite ti osi asiste lansman en legzibisyon prodwi par Swedish Academy for Children's Book. Sa koleksyon liv zanfan ki Anbasader Laswed pour Sesel, Caroline Vicini, in donn avek Bibliotek Nasyonal, i bann liv zanfan Laswed ki'n ganny reekri an Angle ek Franse. An Oktob lannen pase, Vicini ti vizit Bibliotek Nasyonal Sesel e i ti vreman enpresyonnen avek bibliotek an term son labote e seksyon pour bann zanfan. Se a sa moman ki i ti vreman anvi fer en diferans e azout dan koleksyon liv Bibliotek Nasyonal Sesel. Seychelles is a beautiful country, but located very far from other countries and the rest of the world. And we were thinking about the children of the Seychelles that can, with books from other countries, travel in their mind and get, you know, a vision or get to know the culture and the nature and the people of other countries, although they might not be able to travel until they get older to see other continents. And you will discover in these books that they mirror very much what is close to our heart, and that is first and foremost the relation with nature. Many of the books have illustrations where there are small individuals living in the forests. And those are maybe the older books, like The Sun Egg, which is actually an orange, unknown fruit to us in Sweden until imports could start, you know. We just have apple and pears. There is also The Children of the Forest, where the children are dressed in mushrooms and pine cones and other things that you find in the Swedish forest. And these are the oldest books. It's one of the pioneers of Sweden children's literature called Elsa Beskow, and she was both writing the stories and making the illustrations herself. Anbasader Vicini in prezant sa 37 liv zanfan avek biblioteker prensipal, Anne-Marie Robert. I bann liv ki'n ganny ekri par bann ekriven oubyen tradwir par bann ekriven Swedish. Donk, en koleksyon en pe spesyal, nou kapab konsider li, akoz i literatir Swedish, ki pou ed nou anrisi nou koleksyon. Nou annan liv an zeneral, me selman en koleksyon sorti kot bann ekriven Swedish, nou ti napa, donk sa i ava ed nou pou anrisi nou koleksyon. Lo son kote, Sekreter Zeneral pour Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar, David Andre, in dir ki i apresye sa zes nob ki demontre bann moman ki zot selebre pouvwar liv pour ini bann kiltir, ankouraz kreativite pour laprantisaz depi en zenn az. These are not just books. They are seeds of curiosity, discovery, and lifelong learning. They will play a vital role in nurturing love for reading among young learners, opening doors to new ideas, culture, and dreams. Access to quality books remains one of the cornerstones of a strong education system. Building and maintaining a diverse library collection is an ongoing challenge. That is why partnerships like this one, rooted in friendship, cultural exchange, and shared values, are both timely and invaluable. Bann envite ti osi asiste lansman en legzibisyon prodwi par Swedish Academy for Children's Books. Sa legzibisyon i prezant 18 poster, sakenn avek en mesaz profon ek en ilistrasyon vibran ki bann loter ek ilistrater renonmen in fer. Komite responsab pour anmas larzan ver konstriksyon nouvo lopital in yer resevwar 50 000 roupi. Sa larzan i kontribisyon ki Mongi Bouncy Bar and Entertainment in kolekte apre premye spektak mizikal Band Lucky Dube ki ti fer an Fevriye. Sekreter sa komite, Marie-Antoinette Laurence, in dir ki pour lemoman dan kont i annan par lao 6 milyon roupi. Sa i premye parti sa kontribisyon anver sa nouvo lopital. Se Executive Producer Mongi, Graham Monchery, ansanm avek garson defen Lucky Dube, Thokozani Dube, ki ti remet sa tyek lavaler 50 000 roupi avek Chairman komite responsab pour ranmas larzan pour nouvo lopital, Lyderic Chetty. Sa ti dan en pti seremoni fer kot Maison Marengo Au Cap yer. Sekreter sa komite, Marie-Antoinette Laurence, i dir ki zot ankor annan larzan an deor. I annan osi en lot show ki ti ganny fer lannen pase, kot ti annan gran piblisite ki ti ganny fer par en lot group entertainment, konmkwa zot ti pou fer kontribisyon towards lopital, be malerezman, ziska ozordi, nou pa ankor kapab resevwar en sou from sa ki nou ti'n ganny promet. So, zis pour pa gat repitasyon bann mizisyen, mon ti ava kontan demann sa bann dimoun petet pour zot vin devan e at least konmsi live up to the promise, akoz i en show ki nou konman en komite nou'n envestir en kantite larzan lo la, e parey ou konnen sa larzan i al dan en kont ki pour gouvernman. Round Table Seychelles, ki nou ti partner avek zot pour Regatta Sounds, zot osi, zot larzan i outstanding, me selman zot in fini konfirm ek nou ki by milye Zen, zot pou fer en donasyon 100 000 roupi. So, i annan ankor 100 000 roupi ki nou kapab dir i almost pare la, ki al antre byento. Apre, i annan pledge ki AMSA ti fer depi 2 an pase, ki larzan ki sipoze sa 500 000 roupi pour 2024, ki pa ankor antre, e sa osi nou ankor pe espere. So, si tou sa bann larzan i antre by mid of this year, nou sipoze pe koz pli pre avek 7 milyon roupi an term larzan ki dan fon, apard larzan ki bann lezot dimoun i mete tanzantan. I azoute ki zot annan ankor aktivite ki zot pe kolabor avek serten lorganizasyon e la serten sonm larzan pour al dan fon konstriksyon nouvo lopital. De son kote, Executive Producer Mongi, Graham Monchery, i dir ki sa i en kado ki zot in fer anver lasosyete. Nou war sa nesesite ki sa lorganizasyon ki endepandan antyerman partou, e zot pe rod sa finans pour nou kapab konstri en keksoz ki pou ed nou dan lefitir. E mwan, mon pran sa vreman personnel, e mon santi ki nou devret, nou tou, zwenn kanmarad pour nou kapab konstri en nouvo lopital. E pour premye show, it was a success, parey tou dimoun ti war. I ti annan demann pour en dezyenm show, e se sa ki nou'n met a laporte piblik. E piblik in enjoy, zot in kontan, e zot pe demann en trwazyenm tou, me selman, ou konnen bann keksoz i marse, selman zot in vreman enjoy, zot in vreman enjoy. Garson defen Lucky Dube, Thokozani Dube, in lo lapar bann mizisyen, remersye tou ki'n ede pour fer sa en realite e en sikse. What was important when Graham and I spoke, and he told me about the new hospital fund, you know, was that, you know, I felt that it was something that my dad would have also wanted to partake in. It would have been something that he also would want to contribute in, because, you know, a hospital is a very vital part of a community. Sekreter komite responsab pour ranmas larzan pour nouvo lopital, i dir ki pour lemoman zot annan anviron 6 milyon roupi dan kont. Dan kad selebrasyon Lazournen Mondyal pour Tonm, bann etidyan dan diferan lekol ti ganny en loportinite pour met zot talan gastronomik an valer dan en konpetisyon kiliner kot diferan lekol ki ti fer le 24 e 25 Avril. Sa konpetisyon ti ganny organize par Lotorite Lapes, SFA, ansanm avek Minister Lapes ek Lekonomi Ble. Sa konpetisyon ti annan bi fer bann zanfan aprann plis lo valer pwason, sirtou ton. Zot ti kree bann pla inovatif, sansasyonnel, e pli enportan, a baz ton lokal. Apre en zoli lager lakwizin le 25, ozordi bann pli bon ti ganny rekonpanse dan en seremoni spesyal kot Minister Lapes ek Lekonomi Ble, Maison Colette. Belonie ti sorti dezyenm, Anse Royale premye, e gran ganyan ti lekol Beau Vallon. Tyrell ek son ansenyan Mark ki sorti lekol Beau Vallon, i koz lo preparasyon li ek son koleg. Ozordi mon santi mon fyer ki mon manm Beau Vallon, ki mon'n bat bann lasistan lekol ozordi dan sa konpetisyon. E mon eksite ki mon kapab retourn kot mon la ozordi pour dir mon manman ki mon'n gannyen dan konpetisyon. Sa bann pla ki nou fer pa egziste, so nou kreatif, nou create pla, konpran? I fer nou ganny plis pwen bann zafer. Konpetisyon ti gou, kar ou fer dalon e i friendly, i aprann nou en ta de lo ton, e premye kou ti Anse Royale, nou ti krwar i al bat nou, apre ti Belonie, zot vreman eksperyans, nou pa ti krwar nou pou bate, nou ti krwar bann underdogs. E dernyen kou nou gete, nou ki'n gannyen. Mon plan i pour mon vin en chef, mon ouver mon prop restoran bann dil, pour antre tou dimoun ki mon kalite manze, mon fer donn zot. Yeah. Ti annan de mis ki ti pe travay ek zot. In fact, pour sa round robin, nou ti'n deza ganny nou reset avan. E bann de mis in prepar zot pour sa reset avan. Be pour final, nou ti'n ganny en magic box, parey nou dir, kot nou ti bezwen design en reset on the spot. E vwala, la kot mon servi, nou ti discuss. E i pa'n tro mal, me selman nou nobou at least fer keksoz ki byen. E vwala, lekol sorti premye. Mon fyer pour mon lekol e mon happy osi pour bann zanfan, akoz kekfwa pa tou zanfan ki ganny sans partisip dan bann aktivite parey. E mon krwar i en bon inisyativ de lapar SFA. E mon krwar si zot kontinyen avek sa, kekfwa next year, akoz sa bann zanfan S5, petet lannen prosenn nou a en lot group ki kapab vin. Bon, anyway, nou lekol, nou partisip dan tou konpetisyon. E si i annan ankor lannen prosenn, nou pou vin ankor. Bonswar.